الصلاة، الصلاة، رحمكم الله، إلى الصلاة الجامعة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Жакъасеб вагӀза буго нилъер хвел-хобалъул хӀакъалъулъ, хвалде хӀадурлъиялъул. Гьанже, عندما يوضع الميت على خشبة الغسل, чурулеб доб, хун хадуб инсан тӀад чурулеб расаялда тӀад, хварав чи лъун хадуб, абулеб буго, рухӀ бахъулев ГӀизраил малаикас, малакул мавтас абулила хварав чиясдехун: «يا ابن آدم، أين سمعك ما أصمك؟» Ле, Адамил лъимер, киб бугеб дур рагӀи, дур жакъа бугеб гӀинкълъиго щиб? «أين صوتك الشجي ما أخرسك؟» Дур киб бугеб доб гьаракь, дур кӀалъангутӀиго щиб жакъа? «أين ريحك الطيب؟» Киб бугеб дур доб берцинаб махӀ, дур махӀалъул хиса свериго щиб жакъа? Гьединго абулила: «أين مالك؟» Дур боцӀи-мал, дуца данде бакӀарараб бечелъи киб бугеб? «ما أفقرك؟» Дур жакъа бугеб факъирлъиго щиб? Гьедин абун ахӀулел малакул мавтас хвараб къоялъ чурулеб расаялда тӀад лъурав чиясда. Хадуб хварав чи мусруялда жанив жемараб мехалъ, гьединго варччун хобалъул рагӀалда лъедалги, قال هذا الميت, гьев чияс абулила, хварав чияс, وروحه فوق النعش, гьесул рухӀги хобалда тӀад букӀунила гьеб заманаялъ. Гьесул лъималги, васалги, нахъе тарал бесдал лъимал киналго гьесда сверухъ гӀодулеб заманаялъ абулила гьев чияс: «يا أهلي، يا ولدي، يا أبنائي, я дир агьлу, я дир васал, я дир лъимал. Нуж гьаб дуниялалъ хӀаге дун хӀарав гӀадин. Дуниялалъго ккугейила нуж дунго ккарав гӀадин. يا من سكنتم ديارنا وأخذتكم أموالنا». Ле, дир рукъзабахъ чӀарал чагӀи, гьединго дир нахъе тараб боцӀи-мал босарал чагӀи. Дица гьеб нужехъ тараб боцӀи-мал бакӀарана хӀалал-хӀарам батӀа гьабичӀого. Гьебги дица нужее тана нужеца пайда босизе. وسأسأل عنه وحدي, амма гьелъул хӀакъалъулъ цӀехезе буго цохӀо дида. فالمال لكم والحساب علي, гьеб боцӀи-мал, бечелъи нужее буго, амма хӀисаб абунани дие бугойин ахӀулила хобалъул рагӀалда лъураб заманаялда гьев чияс. Цинги гьаб бугила гӀемерал рихьулел жалазул цо хварав чиясда бихьулеб жо. Гьеле гьеб бугила цо вакъигӀат гьесул букӀунеб, кинавниги чияс ахӀизе бугеб жо бугила гьеб. Гьеб къо бугила: يوم لا ينفع مال ولا بنون, я лъималаз, я боцӀи-малалъ, бечелъиялъ мунфагӀат гьабулареб къо бугила гьеб чи хвараб къо. إلا من أتى الله بقلب سليم, сагъ-саламатаб, цинги хӀасадалдасан, ццин бахъиналдасан, чияда гьоркьоб ракӀ хъублъиялдасан бацӀцӀадаб ракӀгун вачӀанияли хутӀун. Гьедин бацӀцӀадаб ракӀгун вачӀанани, гьеле гьеб ракӀалъ гуронани цоги жоялъ мунфагӀат, пайда гьабулареб къо бугила гьеб нилъ холеб къо. Цо лъикӀал чагӀаздасан чи вукӀанила, кидаго гьесул анищ букӀунаанила жинда хвелалъул хӀакъалъулъ гӀатӀидго баян кьолев чи валагьулаго вукӀунаанила гьев. Лъицадай жинда гӀатӀидго рухӀ бахъиялъул хӀакъалъулъ бицинайилан абун. Цинги توفاه الله سبحانه وتعالى, цинтӀаго хванила гьев чи, Аллагьас хвезавунила. Хун хадув гьев лъикӀав чи вихьулев вугила жиндир васасда макьилъ, васас абулеб буго досда: «يا أبت لقد كنت تتمنى أن يصف أحد لك الموت». Мун вукӀунаанила кидаго анищалда, лъицаниги дуда хвел-хобалъул хӀакъалъулъ, рухӀ бахъиялъул хӀакъалъулъ бицинародайин абун. Гьедин мунги вукӀаго щванила дуде тӀаде хвел, Гьанже дида бицейиле, дада, кинаб батараб дуда хвел?» Цинги гьес абулеб буго: «يا بني، رأيت من سكرات الموت كأن السماء أطبقه على الأرض». Гьеб хвалил кьогӀлъиялдасан цо жо батанила жинда, зоб ракьалде гӀодоб рещтӀун бугеб гӀадинаб хӀал букӀанила, гьеб ракьалдаги зобалдаги гьоркьов къан живги вугев. «وكأنني أتنصص من ثقب إبرة», живги вукӀанила рукӀадул гьитӀинаб картӀу, гьитӀинаб рукӀадул ролъиялда жанисан къватӀив вахъулеб хӀисаб букӀанила жиндир. Гьединго жиндир мисал букӀанила къада кухӀинчӀалъул, нахул цӀураб хьагалда жаниб жиб къараб, я жинда божизе кӀолареб, я хун рахӀат босизе кӀолареб. Гьединаб хӀал букӀанила жиндир холеб мехалъила абун бицанила гьес васасда. «الناس نيام إذا ماتوا انتبهوا», гьал кинабго халкъул гӀалам кьижун бугила гьаб дуниялалда, хвараб къоялъ рорчӀизе ругила гьел. Нилъеда ракӀалде ккогейила, нилъ рорчӀун ругил, хвараб мехалъ кьижун кколил абун, гӀаксалда бугила гьеб. Гьеб сагӀат бугила: «لا بد من أن تأتي، فليعد أحدكم لهذه الساعة». Гьеб бачӀинчӀого рес гьечӀеб сагӀат буго гьеб нилъ рорчӀизарулеб къо, гьелъие хӀадурун рукӀайила истикъаматалда, Аллагьас тӀадкъараб амру-нагью тӀубан, цинги нагьиялдаса рикӀкӀалъун, амруялда нахъвилълъун, аварагасул суннат ккун, лъикӀаб гӀамал гьабун хӀадурун рукӀайила гьеб хвалие, «فلعل الله سبحانه وتعالى يرحمنا», Аллагь гьедин вукӀанани нилъеда гурхӀизе бегьула. Гьеб ажал, ажал тӀаде щвараб сагӀаталъ нилъеда Аллагь гурхӀизе бегьула, гьеб хвелги ракӀалде щун, лъикӀаб гӀамалги гьабун, квешлъиялдаса цӀунун чӀанани. Цинги Суратул Кагьфалъул ахиралда буго аятал, кӀудияб вагӀзалъун жиб бугеб, нилъеца жиндир хӀакъалъулъ пикру гьабизеги кутакалда пайда бугеб, гьеб бакӀалда абулеб буго Аллагьас: «بسم الله الرحمن الرحيم. قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا». МухӀаммад аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хитӀаб буго Аллагьасул: «Дуца гьезда абе, авараг, дица нужеда бицинищ, щив кколев ахираталде щвараб мехалъ жиндир кинабго гӀамал хвараб батулев чи? Гьаб дуниялалда жив лъикӀаб гӀамал гьабулевилан вугев, жиндие рес ккедал какги жамагӀаталда балев, цинги какалда тӀадги чӀарав, гӀибадат-гӀамалги гьабулев, Аллагьги рехсолев, лъикӀабщинаб жо жинда бажарухъе гьабулевлъунги вукӀун, ахираталда щвараб мехалъ гьеб кинабниги жо гӀададахун батулев чи щивила гьев?» Гьел руго дуниялалъул рокъоб жидеца гьабулеб букӀараб гӀамал батӀулаб букӀарал, хварал, цинги сахӀихӀаблъун букӀинчӀеб, жидеда ракӀалде кколеб букӀарал жал цӀакъ лъикӀаб гӀамал гьабулел ругин абун. БатӀулал абураб жоялъул магӀна ккола, мисалалъе, как бугоха диналъул хӀуби, гьеб как бан гӀоларо элъул. ТӀасан загьиралда гӀадамазда бихьулеб бакӀалда гӀодо тӀадеги къулун, сужуд-рукугӀги гьабун, бан гӀоларила элъул. Элъие тӀоцебе къваригӀун жо буго сахӀихӀаб ният, хадуб кӀиабизе къваригӀун жо буго гьелъул шурутӀал-арканал лъай, какалъул щиб жо кколеб шартӀ, щиб жо кколеб рукну ватӀа бахъизе. Подряд гӀебеде рикӀкӀизе лъачӀунаниги, гьале гьаб жо тӀадаб жо буго, гьаб жо суннатаб жо буго абун лъазе кколила, бичӀчӀизе кколила жинца гьабулеб гӀамал. Гьединго жаниб цӀалулеб алхӀам, аттахӀияту гьебги жинда битӀун цӀалулеблъи якъинго лъан букӀине кколила. БатичӀунани гьеле гьел жал жинда лъалевлъун, эб какил эсие дуе щвараб мехалъ я пайда букӀина, я букӀинаро. Зарал букӀин гуронани, пайда элдасан щвезе рес гьечӀила, жиндаго бичӀчӀулеб букӀун батичӀони эс гьабулеб гӀамал жиндаго. Гьединго букӀине бегьулила мажгиталда игӀтикафалда чӀун. Амма Аллагьасда вихьулевлъун вугин абун вукӀинчӀого, гӀадамазда вихьулев вугин жив мажгиталда гӀемер чӀунил абун. Гьединаб ният хисанани, эсул кӀудияб гьаб дуниялалда гьабулеблъун бугеб гӀамал, أنه يسير في طريق وهو يظن نفسه ذكيا, гьесда кколила жив унеб нух, гьаб бугин бищун лъикӀаб нух. Жинда гьесда кколила жив вугин бищун битӀун хӀукму гьавулев, бищун талихӀ бугев, Аллагьас аскӀоб бергьенлъи бугев, цеве ккарав вугин абун ракӀалдеги ккун, гӀибадат гьабулев вукӀунелъул ав. Ахиралда гьеб нухалъ гьев чи вачунеб гьалаглъиялде гьедин вукӀине рес букӀунила. قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا. Дуца абе, авараг, гьезда, бицинищ щал гьел ахираталда жудур гӀамалал чӀорого хутӀарал чагӀи. Щалха гьел кколел, الذين ظن المال هو كل شيء. Жудуда гьаб дуниялалдаги рукӀун боцӀи-мал, бечелъи, гьеб жо бугин кинабниги жо решат гьабулеб, кинабниги жо жаниб бачунеб жо гьеб бугин ракӀалде ккарал чагӀи, гьелги дуре щвараб мехалъ гьедин чӀорого хутӀизе руго. Хадубги, الذين ظن اللذة هو كل شيء. Гьаб дуниялалъул лаззат, рахӀат, шагьват гьеб жо бугин кинабниги жо жаниб бачунеб жо, гьедин гьелда хадурун гьеб жо ракӀалде ккарал чагӀиги чӀорого хутӀизе руго. الذين ظن العلو هو كل شيء. Гьаб дуниялалъул тӀадегӀанлъи, бечелъи, цинги хъулухъ-пиша, гьебги бугин кинабниги жо жинца жаниб бачунеб жо, гьеб щванани гӀун бугин абун ракӀалде ккарал чагӀи, гьелги дуре щвараб мехалъ чӀорого хутӀун ратизе руго. Гьединго жудуца хӀарам боцӀи кваналел чагӀи, гьелги чӀорого хутӀизе руго. Гьединго Аллагьасул лагъзадерида тӀад чӀухӀулел чагӀиги, жив кутакав, мун гӀодовегӀанав абун ракӀалде кколел чагӀи, гьелги дуе щвараб мехалъ чӀорого хутӀун ратизе руго гьабураб лъикӀ гӀамалги бухӀун. Гьединго жудуца рукъзалги ралев, дуниялалда бакънал рачун, цинги кучӀдулги ахӀулел, цинги жудуца гьабулебщинаб жоги гьабулев, гьаб дуниялалда кидаго хвезего гьечӀеб гӀадин, даимго гьанив хутӀизе вугев гӀадин, гьев чиги дуе щвараб мехалъ чӀорого хутӀизе вуго. Гьединго гьаб дуниялги жинда бихьарав кинабниги жолъун, гьеб гурони цоги жо букӀунарилан абун ракӀалде ккарав чиги. Цинги гьединал чагӀи руго ахираталде щвараб мехалъ чӀорого хутӀизе ругел чагӀи. Цинги гьаб дуниялалъул рокъоб нилъее Аллагьас кьун бугеб гьаб тирха-кӀочи, хьвади, вилълъанхъизе бажари, гьединго гӀолохъанлъи, сахлъи-саламалъи, гьединго боцӀи-мал, бетӀералъул нилъеда жаниб бугеб цӀодорлъи, рекӀелъ бугеб пикру, гьал киналго жо руго Аллагьас нилъехъе аманат гьабун кьурал жал, битӀун хӀалтӀизаре, дие гӀибадаталъе хӀалтӀизарейин абун, нилъеца жалги гьалаглъиялъул нухда хӀалтӀизарулел ругел. Гьаб цӀодорлъиги нилъеца мутӀигӀ гьавулеб буго, мукӀур гьавулеб буго, боцӀи-мал, бечелъи бакӀаризе, Аллагьги кӀочон тун, нилъецаго гӀумру гьавулеб бакӀги нилъеца мутӀигӀ гьавулеб буго, боцӀи-мал бакӀаризе. Гьанже гьедин ругел чагӀазул حبطت أعمالهم, гьезул гӀамалал рухӀизе руго. Кинал гӀамалал? عمل عظيم عند الناس, гӀадамазда аскӀоб кӀудияблъун бугеб гӀамал, لا قيمة له عند الله, Аллагьас аскӀоб къиматги гьечӀеб. عمل عظيم في الدنيا حقير في الآخرة, дуниялалда кӀудияблъун жиб бугеб гӀамал, ахираталдани цӀакъ хӀакъираб. Цинги гьедин кӀочон тун хвелгун, Аллагьги кӀочон тун, дуниял гурони ракӀалдаги гьечӀого, гӀадамазе гӀоло гӀибадатги гьабун вачӀарав чияс щибин ахӀулеб дуе щведал? Гьес ахӀулила, بسم الله الرحمن الرحيم, يقول يا ليتني قدمت لحياتي. Вай, аман Аллагь, дица гьаб абадияб ахираталъул чӀаголъиялъе батулеб гӀамал гӀайги гьабун тун букӀарабани. Гьединго жиндир квегӀаб рахъалда, وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول, квегӀаб рахъалдасан гӀамал хъвараб кагъат кьурав чиясги ахӀулила, гьагъадинго хьвадарав чиясул кьолелъул доб, гьесги ахӀулила: «Вай, аман Аллагь, гьаб кагъат дихъе кьунго букӀинчӀебанищ?» Гьединго гьес ахӀулила: «Гьаб хӀисаб-суал щиб бугебали, гьелъул захӀмалъиги дида лъанго букӀинчӀебанищ? Вай, аман, дуниялалда букӀунеб хвел ахираб букӀарабанищ дие тӀаде бачӀунеб балагь? Хвелалъул захӀмалъи бихьун гӀаги хутӀун букӀарабанищ дида? Жинда хадуб гьаб тӀаде рахъинги, гьаб хӀисаб-суалги гьечӀеблъун гӀайги букӀарабани гьадаб хвел. Дие щибго кумек гьабулеб гьечӀо жакъа», данде гьабун букӀараб боцӀи-малалъинги ахӀулила. Гьединго: «هلك عني سلطانية», дидасан кинабго ханлъиги тӀаса ана. Ай, дие квербакъи гьабизе кӀолев чиги гьечӀо, гьудул-гьалмагъги гьечӀо, насаб-тухумги гьечӀо, къадру-къиматалъги щибго кумек гьабулеб гьечӀо жакъайин абун, ракӀ бекун ахӀулила гьес. Гьанже гьедин хутӀичӀого вукӀине щибха гьабизе кколеб, ахираталда гӀамал бухӀун батичӀого букӀине? Абулеб буго, гьелъие мисал бугила, лъади-росал данделъараб сордоялъ бихьизабун бугила чӀужуялъ, حينما دخل عليها زوجها قالت له: إنني امرأة غريبة لا أعرف ما تحب وما تكره. ЧӀужуялъ бихьизабун бугила аварагасул хӀадисалда рекъон росасда гьикъизе: «Дун йиго рикӀкӀадасай гӀадан, дида лъаларо, рос, бетӀергьанчи, дуе бокьулебги, дуе рихарабги жо. Дуе бокьулеб жо дида лъаларо дица гьабизе, дуе рихараб жоги лъаларо дица тезе. Дида бице, дуе щиб бокьулеб, дица гьеб гьабизе. дида бице щиб дуе бокьулареб, дица гьеб тезейин абун абизе бихьизабун бугила чӀужуялъе росасда. Гьебго мисал бугила лагъзадерилги БетӀергьан Аллагьасулги. Аллагьасдехун пикриги гьабун, балагьизе кколила, щиб жо Аллагьасе бокьулеб, щиб жо Аллагьасе рехунеб, Аллагьасе бокьулеб жо гьабизе жигар бахъейила, тӀоцебе Аллагьасе бокьулеб жого ният бацӀцӀалъи, нилъеца гьабулеб гӀамал Аллагьасе гӀоло гьаби. إن الله يحب من العامل إذا عمل فلا يحسن. Пиша, хӀалтӀи-хъулухъ гьабулеб мехалъ, Аллагьасе бокьулила гьеб гьабураб жо щвалде щун берцин гьаби. Гьединго Аллагьасе бокьулила إغاثة اللهفان, цинги къварилъи, унти тӀаде бачӀарал чагӀазе кумек гьаби бокьулила. Унтун ватани, гьебмехалъ цоги пашманлъи, балагь тӀаде бачӀарав чи ватаниги, гьесие кумек гьаби, гьебги бокьулила Аллагьасе, гьеб гьабейила нужеца, чӀорого хутӀичӀого рукӀине. الله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه. Лагъасе кумекалъе гъоркье чӀун вугила Аллагь, нилъерго диналъул вацасе кумек гьабизе нилъ гъоркье чӀун ругебгӀан заманаялъ. Гьаб кинабго халкъ абулеб буго мисалалъе Аллагьасул хъизанлъун ругила мисал. Гьединго Аллагьасе бокьулила أنفعهم لعياله, жиндир хъизаналъе бищун мунфагӀат цӀикӀкӀарал чагӀи рокьулила Аллагьасе. إن الله يحب الرفق في الأمر كله, кинабниги ишалъулъ Аллагьасе тамахлъи бокьулила. ТӀаса гъоркье лъугьун тей гурхӀел, рахӀму, гьеб бокьулила Аллагьасе щибаб ишаялъулъ. Цинги цо къоялъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагас жиндирго хъулухъчи витӀанила базаралде, къваригӀелалъ витӀанила къваригӀараб жо босизе, гьеб базаралдаса гьев цӀакъ кватӀун вачӀанила, халатаб заманги бахъун, жиндирго дове-гьанивги вуссун. ТӀадвуссун вачӀиндал Бичасул Расулас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьесда абун буго, кодоб букӀун буго аварагасда сивакалъул гӀучӀ, къисас, къиямасеб къоялъ кигӀанги гьитӀинаб нилъеца диналъул вацасда унтизабураб жоялдаса къисас босулелъул, гьеб къисас босилаанин абун гуронани, жинца дуда гьаб сивакалъул гӀучӀалъ цӀакъ унтизабилаанихъила абун кӀал гьикъанила аварагас гъосда. Гьелдаса бичӀчӀулеб бугила, гьабулеб пиша-гӀамал тирха кӀочиялда букӀине ккей, дове-гьанив вуссун, хӀинцго кӀвахӀаллъун гьабизе бегьунгутӀи. Гьединго Аллагьасе бокьулила биччан тараб, цинги бигьалъи. Нилъеда аскӀоб лъица щиб жо гьабулеб батаниги, цадахъ хъулухъ-пишаялда хӀалтӀулев чи ватаниги, гьесие бигьалъи гьабун, мадугьал ватаниги, гьесие бигьалъи гьабун, сафаралда цадахъ ватани, сафаралда цадахъ вугесе бигьалъи гьабун, бича-хесиялда, даран-базаралда цадахъ вугев чи ватани, гьесие бигьалъи гьабун, къарзалъе гӀарац босун арав чиясе бигьалъи гьабун, гьеб нахъе кьолагоги яги нахъе тӀалаб гьабулагоги, диналъул вацасе бигьалъи гьабун гьедин вугунани, Аллагь дуда гурхӀилила, Аллагьасе вокьулев лагълъун вукӀинила мун. Гьединго дуда рекъолила мун гьумер гьимулевлъун вукӀине кидаго. Суннатаб жо буго диналъул вацасе гьими, гьеб садакъа кьураб гӀадинаб кири щолеб жо буго. Аллагьасеги бокьулила гьумер гьимулев чи диналъул вацасе. Гьединго Аллагьасе бокьулила тавбуялда даимав гӀолохъанчиги, жиндир гӀолохъанлъиялъул байбихьуда жинца хӀарамаб жоялдасан бер къалев, жинца жиндирго буголъиялдасан нафакъа кьолев мискин-пакъирасе, гьединго гӀолохъанчи вокьулила Аллагьасе жинца гӀолохъанлъи Аллагьасул тӀагӀаталда ине гьабулев. Къиямасеб къоялъ чи къиямасеб къоги тун довехун унарила, лъабго суал кьун гуронин гьев чиясе. Гьанже гьеб лъабго суалги бугила чиясе кьолеб, гьесул гӀолохъанлъиялдасан, кин гьес гьеб гӀолохъанлъи инабураб, гьединго тӀубан гӀумруялдасанги, кин гьес гьеб гӀумру ине гьабураб, гьикъулила гьеб кӀиябго суал гьесие. وعن علمه ماذا عمل به. Гьединго гӀелмуялдасанги, гӀелму цӀаларав чи вукӀун ватана жинда лъараб жоялдасан, кин гьелда гӀамал гьабураб. Гьединго ахирисеб суалги кьолила боцӀи, бечелъи-мал, нилъеца жакъа бищун цӀакъ жигар бахъун бакӀарулеб боцӀи-малалдасаги гьикъулила кӀиго суал: киса гьеб бакӀарараб дуца, киса тӀалаб гьабураб ва кибе хвезе гьабураб? Гьединго Аллагьасе вокьулила махщел, пиша, жиндир махщел бугев лагъ вокьулила, чиясе кумек гьабизеги яги жиндирго лъимал-хъизан гьелдалъун хьихьизеги махщел бугев лагъги вокьулила Аллагьасе, гьедин махщелги тӀалаб гьабейила Аллагьасе вокьизе бокьун батанани. Гьединго хӀалалаб жо тӀалаб гьабун лагъ свакан вихьизе бокьулила Аллагьасе. Кутакалда Аллагь разилъулила хӀалалаб жо тӀалаб гьабун свакарав лагъасда. Гьединго хӀарамаб жо Аллагьас гьабун бугила, жиндир жаниб хӀикмат гьабун бугила, хӀарамаб жо щолила бигьаго, хӀалалаб жо свакачӀого щоларила. Гьединго Аллагьасе вокьулила ревность бугев лагъ. ХӀадисалда абулеб буго: «الديوث لا يدخل الجنة». АсхӀабзабаздехун вуссун аварагас абулеб буго: «Дайюс абурав чи алжаналде лъугьине гьечӀила киданиги». Цинги асхӀабзабаз абулеб буго: «Я Расулаллагь, манид дайюс? Щив чи кколев гьев дайюс?» Аварагас абулеб буго: «Аллази ла югъару гӀала гӀирдихи», жиндир честалда жо хъатӀараб мехалъ, жиндир ревность багъаруларев чи кколила гьев. Гьедин мисалги бачун буго гьениб: «Завжатуху тасиру фит тарикъ», жиндир чӀужуги уней нухдасан, жинда тӀад къараб ретӀелгун, къачӀа-кӀатӀан берцинаб махӀалги гьарун, чӀужуги къватӀие яхъуней, жиндаги лъалеб, гьада жиндир чӀужуялъухъ чияр бихьинал балагьизе ругеблъиги, долдехун мекъаб пикру хӀалтӀизе бугеблъиги, гьадаб жоялде жиндир ревность хӀалтӀуларев чи, гьев чи алжаналде киданиги лъугьине гьечӀила. Гьанже гӀемерал жо руго гьаниса гъоркье Аллагьасе рокьулел чагӀазул, жакъа халалъизабичӀого тела. Хадусеб рузманалдаги нилъеца гьебго жоялъул бицина. Аллагьас тавфикъ гьабегиха кинабниги Аллагь разиябщинаб гӀамалда тӀадчӀи гьабизе, Аллагьасул ццин бахъиналдасаги нилъ цӀунаги, къиямасеб къоялъ гьабурабщинаб гӀамал гӀадада хвеялдасаги Аллагьас нилъ киналго цӀунаги. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.